alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin barik alal muslimin ya rabbana ya karim ya rabbana ya rahim antal jawadul alim wa anta ni'mal mu'in ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin barik jalal muslimin wa malana rabbuna siwaka ya subhana ya jalula wal gina wa ya kawi ya matin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin barik Rabbina syakirin wa tawabbana muslimin nub'as minal aminin fi jumrati sabiqin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin barik واغفر لكل الذنوب واغفر لكل العيوب واقصد لكل القرب واغفر عزاء المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على واختم بأحسن ختام دان سراب وعنين الإمام وجد رأس الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك Summa salatu wassalam ala syafi'il anam wal alini wal kiram wasabi wa tabi'in ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa awliyaihi ajmain walil muslimin. Summa ila ruisi Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila ruisi Muhammad Seman Al-Madani, summa ila ruisi Muhammad Arsad Al-Banjari, summa ila ruisi Guru Gani Abdul Ghani Martapura, walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat awliya'i was suhada'i was salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina
wa fiqna ila siratikal mustaqim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dari Sayyidina Utsman beliau berkata, ujar Sayyidina Utsman berkata, barang siapa rutin melaksanakan salat fardu 5 waktu, maka Allah memberinya 9 daripada karamat. Jadi apabila kita mengerjakan sembahyang 5 waktu dengan secara tepat waktu, karena Allah akan memberikan 9 daripada karamat. Yang pertama, Allah memberikan karamat dikasihi Allah. Jadi hendak dicintai Allah, kerjakan sembahyang tunang 5 waktu. Maka di situ pula gugurnya takap fardu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Itu kada kawa ditinggal-tinggal. Bila ditinggal wajib mangkada. Makanya di situ kita bila kada kawa bulan nang sunatnya, nang wajibnya barang dilaksanakan. Nang wajib itu dituntut, ada nang sunat kada apa-apa. Makanya ujar Sayyidina Utsman tadi berkata, barang siapa secara rutin melaksanakan salat fardu yang 5 waktunya, maka Allah memberikan 9 daripada karamat. Jadi bulan 9 daripada karamat. Nang pertama dulu kinapian dikasihi oleh Allah. Makanya di sini bila kita ibadah itu takutan tuh lawan Allah kalau bina kada diterima. Lo ibadah kita bula baimat, artinya kusuk. Jangan ada bepandir. Jadi orang hendak sembahyang itu bula begana, mengatakan dulu kepada Allah, hanya mangkat kusali. Jarang orang bepandir itu kayak kekanakan. Makanya kanakan itu ibu. Bilanya ada orang anak musal dikatiknya kalinya, antu bergaya ngarannya. Ada yang ini bujur. Menghadap kiblat, ingatakan jangan ada lagi bepandir. Nang bagus lagi bersiwak berdahulu. Nawaitu siwaka sunatal lillahi ta'ala. Sahaja ku bersiwak sunat karena Allah Ta'ala, hanya mangkat kusali. Sekira ibadah kita berlipat ganda, artinya tak banyak pahalanya daripada pada pakai siwak. Barang siapa yang secara rutin melaksanakan, barang siapa secara rutin bulan melaksanakan, barang siapa yang secara rutin melaksanakan salat fardu 5 waktu, maka Allah memberikan 9 karamat. Nang pertama kena dikasihi oleh Allah. Nang kedua, badan pian sihat. Jadi orang pai badannya itu pula sihat badan. Kenapa? Nya kayak olahraga. Olahraga kayak bakuncang awak tuh olahraga ngaranya. Lalu badan pian jadi sihat. Nang pina uyo itu pula tagana. Yang jurang stroke, rancak tagana mun kawa dikuncang-kuncang. Di pina ko je bibisuk kanan supan pang jalan-jalan. Banyak di bawah sembahyang mana dapat pahala, mana badan sihat. Makanya sudah di sini Utsman sudah memada ujar sidin, orang melaksanakan sembahyang 5 waktu. Nang pertama dikasih Allah dulu. Nang kedua badan sihat, pian jadi sihat. Maka orang ibadah ini boleh jarang maka lali, kebanyakannya bagus terus. Kenapa? Karena mana Allah nang menyuruh. Jadi bila Allah nang menyuruh, kebaikan bagi kita. Bila Allah nang melarang, ngapa mudaratnya kepada kita. Sama kayak orang sembahyang istiharahnya tebuk itu memilih sekira baik bagi kita. Milih minangto bagus sembahyang istihara, bulan memilih gawian bagus sembahyang istihara. Kenapa? Sekira gawian itu tuh berberkat. Bila kada bagus, ya Allah beratakan hati ulun. Bila bagus, mudah-mudahan bukakan hati. Itu niat-niat kita, Bu. Mana ijabat ibadah, mana kebaikan. Nang ketiga, pulang bola orang melaksanakan salat fardu 5 waktu. Nang ketiga, dijaga para malaikat. Malaikat menjaga, arti menjaga, jangan sekira jangan berbuat maksiat.
Binya hati kadang anak berbuat maksiat, jangan ya. Itu iman pula, iman itu menyuruh saya kira jangan berbuat maksiat. Makanya di sini bukan apa orang mencuri, iman melayang. Kenapa orang kenapa orang berbunuh-bunuh, iman melayang. Amun ada iman kada mau. Sama kayak di sini pula dijaga para malaikat. Lalu bila orang hendak berbuat kejahatan kada kawa, kenapa? Malaikat nang menjagai. Di malaikat ini ada, bulan malaikat ini ada, maksudnya malaikat ini andaknya sudah, maksudnya Allah termasuk daripada makhluk Allah juga. Para malaikat itu untuk turun ke dunia menjagai kita. Kayak malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail itu bulan mencabut nyawa. Jadi bila kita umur kita habis, inya nang mencabutnya suruhan daripada Allah. Makanya di situ saya kira boleh kita nyaman daripada meninggal, ya ibadah ini direjini, direncaki, apapun, apalagi bulan ini bulan puasa. Bulan puasa ini penuh berkah. Artinya bila ibadah kita itu dilipat Allah gandakan. Berbuat maksiat dosanya berlipat juga. Bila berbuat bagus pahalanya pun berlipat ganda juga. Nah, jadi nang ketiga pula orang rutin melaksanakan sembahyang 5 waktu. Nang ketiga dijaga para malaikat. Nang keempat rumahnya dilimpahi berkah. Arti berkahnya itu pula ya tadi bila pian makan nasi pina berberkat, pina kada habis-habis. Ada yang ini buat memasak bilang maniga gitar, orangnya 3 ikung soalnya karik. Jika gagencangan, maksudnya kada berberkat. Ada berkat ini pula orangnya banyak, tang pina mayo, hendak berlebihan lagi. Bulan puasa ini serbu jadi kalau buat ngapa aja nang pian buat asa kehendak kita tercapai aja. Cuma kadang-kadang piannya juga nang kulir, arti kurangnya apa tuh kakanyangan. Ya kalau pula itu benar di sebelum berbuka macam-macam nang anak ditukar, gangan lah, iwak lah. Padahal manang tamakane paling tamakan sedikit sekali, lalu gue taka subuh bebesian maka gangan nih bila subuh jadi besi. Kadang awal terlalu banyak nukar, gangan jika aku kulir aja maulah. Ngapa kalam bekat benukar 3.000 kawa banyak manusia ini. Makanya ulang bulan puasa ini beberkat. Arti beberkat ngapa aja nang pian makan pina timbul kanyang terus. Ada tapi mau kada tapi mau kurang tang cukup aja. Artinya bila makan ini kanyang, biar makan sebuting asa buntuk parut sudah. Subuh makan pulang ada mau banyak ganggam kanyang sudah parut. Kenapa ya jurang berkat. Makanya pula bila bulan puasa ini berkatnya tuh banyak, kan di lain puasa kena lain pulang kurang sudah. Makanya bulan puasa ini penuh bulan nang penuh berkah dan rahmat ampunan daripada Allah. Nang keempat tadi pula orang melaksanakan salat 5 waktu dengan tepat waktunya. Nang keempat rumahnya dilimpahi daripada berkah. Nang kelima, tampak di wajahnya sinar orang-orang saleh. Artinya muhanya tuh bercahaya. Tampak di muhanya itu pula orang-orang saleh. Itu aja bila orang muhanya orang paibadah pina bagus-bagus walaupun hirang manis. Nya putih pak bagus juga lagi. Ada nang kada ibadah pula bila hirang latat kok. Muanya bilang beri takutan diitihi. Nah, orang kada ibadah, maksudnya itu laki-laki dan perempuan sama rata. Kenapa? Makanya orang bakas uduh. Makanya kita buat di padang maksar ujar sahabat ya Rasulullah, kayak apa kan mencari umat sampai orang nang banyak mendesau ini kayak apa banyaknya orang seluruh dunia. Ujar Rasulullah, gampang. Umatku untuk kena wajahnya berseri-seri, bercahaya, berkat daripada uduk. Berkat daripada uduk. Maka bunyakannya pula bila beuduk orang tuh hendak sembahyang tuh kebanyakannya tuh bisa juga beuduk baca Quran. Makanya uduk itu pun yang paling pendek, nawaitul udu'a fardal lillahi ta'ala. Sahaja aku beruduk fardu karena Allah ta'ala, terangkum sudah beretan. Nak baca Quran kah, sembahyang kah, baca ngasin yasin kah, apakah itu sudah tapi jika nak uji terpanjang ya
bulan baca aja, jangan diubah-ubah lagi. Maksudnya bila pian sudah patunang panjang, jangan nang pendek. Ini tahu ubah-ubah kena bacaannya tak boleh pulang. Bila sudah pian hafal, itu aja sudah pian gawe. Ada yang ini tambahan aja, Bu. Nang paling pendek, nawaitul udu'a fardal lillahi ta'ala. Jadi bila pian melajari anak cukup gitu. Jadi jipen kalau di bawahnya sudah tuha kira, tuhanya kan sah aja juga gitu paling pendek. Saya kira lakas Bu ini apa nawaitu nyanyi banyak, bulak aba banyakan kapa panjangan pas saat orang tuntung sambayang. Seorang orang nawaitu ya kapa panjangan. Ginang paling pendek nawaitul udu'a fardal lillahi ta'ala. Sahaja ku berudu fardu karena Allah Ta'ala. Sahaja ku berudu fardu karena Allah. Cukup sudah itu. Jadi boleh baca Quran kan. Cuma ulang semalam bulan bila baca Quran hakikatakan ini membesarkan bepandir lawan Allah. Bila baca salawat mengagungkan Rasulullah, bila pian berzikir membesarkan Allah, bila pian membaca salawat mengagungkan atau membesarkan Rasul atau mengagungkan daripada Nabi atau katuju cinta lawan Nabi. Nah, dintu niat kita. Saya kira jangan ada lagi pula daripada kita hilang daripada diri nang ingat membesarkan daripada Rasulullah atau mengagungkan daripada Rasulullah. Nang kalimat tadi pula orang melaksanakan sembahyang 5 waktu dengan tepat waktunya. Nang kalimat tampak di wajahnya sinar orang-orang nang saleh. Tampak bujur juga kalau bila orang ya paudu pa ibadah lain dari kata-katanya ini kan mau kasar, lemah lembut, orang nang beriman ada mau tersinggung. Ini makanya kita di sini bila orang rancak dicaci orang, dihina orang tuh hendak naik tuh derajat. Kita sudah bulat pak ibadah, penyembayang, pamos orang ada sangit juga derajat pian pacangan naik. Untung ada bila dosa pian pang nang menyambati, nang mengambil. Bila ada berdosa pang pahalanya dietar lawan sampian. Untung pada bulan. Cuma kadang-kadang kita sangit juga. Namun secara hakikatnya amun jahir jipen aku jerancak disambeti amu yak aku sudah itu jahir. Tapi amun secara hakikat pian untung. Sama di dunia ini nang sangar-sangar, nang wani-wani di dunia benar nang untung, amun akhirat celaka. Kenapa celaka jadi dosa karena mana umat Islam bersaudara. Kita Islam ini bedang sanak beretaan keturunan daripada Datu Adam. Adam kawin lawan Hawa menirakan daripada keturunan-turun dari sampai kepada kita. Adam, Saleh sampai kepada Nabi nang 25 sampai kepada kita. Keturunan ini disebut ngerenya keturunan Adam. Makanya kadang-kadang orang ma'arwah 2 haul kada ingat kawitan cukup dengan Hawa gitu cukup. Banyak kada tahu muntaho bisa juga bin mapian tapi bilanya kada tahu cukup dengan Hawa gitu Nang keenam pulang bula orang yang secara rutin melaksanakan salat fardu 5 waktu nang keenam Allah inangkan 6 orang yang secara rutin melaksanakan salat fardu 5 waktu nang keenam ngapa kelebihannya Allah membuat hatinya lembut. Arti lembut itu ngapa? Iya tadi kada panyangitan dulu sing pamamayan sudah panyangitan mana sudah pa ibadah bakurang. Kenapa? Sudah tahu bahwa panyangitan itu adalah sama bakawan lawan iblis. Makanya orang marahnya itu pula otaknya tak ganggu. Otaknya kada waras itu Jadi orang nang pa ibadah ina orang nang melaksanakan salat 5 waktunya itu bulat nang kalima Allah memberikan hatinya itu lembut arti lembut tangpina ringan hatinya. Nang ke-7 pulang bula orang nang secara rutin melaksanakan 5 waktu kelebihannya nang ke-7 kelak di hari kiamat melintas di titian siratal mustaqim secepat kilat. Cepat makanya ada jurang mandangan sebagian ulama titian siratal mustaqim itu jurang nang jurang liwar halusnya daripada rebut halus benar cuma bila pian
rutin dengan secara rutin melaksanakan salat 5 waktu ya tadi artinya kelak di hari kiamat ia seseorang tadi melintas di titian siratal mustaqim secepat kilat. Cuk bulah langsung kasabarang. Itu maknanya secepat kilat. Itu nang kauntung ada ini makanya bulan nang kena orang menyeberang di titian siratal mustaqim itu ada nang berjalan, ada nang berangkat-rangkat, ada nang berkisut, ada secepat kilat, ada berjalan kaki, ada berkendaraan seperti kayak kambing pula kendaraan itu begiringan amal perbuatannya. Ipenjako jangan kata ipenjut ada kawan per kambingnya. Amalan badang dibanyaki. Bila amal pian banyak, ina secepat daripada kilat. Dan itu bulan secepat kilat menyambar langsung kasar. Makanya disuruh kita nih amalan jumlah yang diwajibkan apa? Rukun Islam itu ada 5: syahadat, salat, puasa, zakat, haji kalau mampu. Cuman nang kebanyakannya pula orang salat nih nang pindah ke dakwah mengerjakan kenapa rutin 5 waktu dalam sehari semalam. Menurang bak kurban kebanyakannya bila ada duit kawah aja. Naik haji banyak haji orang nang tulak ada duit Cuma nang salat 5 waktu nih kebanyakannya banyak tertinggal. Padahal itu bayaran kadang ngapa kada cuma hati pangkulir. Ayah syahadat aja mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu buat syahadat ininya salat, sembahyang. Rukun Islam yang 5, syahadat, salat, puasa. Yang ini buat puasa. Zakat, haji kalau mampu. Amun mampu, minyak kada mampu, kada apa-apa. Tapi sholat kebanyakannya pula orang mampu. Cuma kulir, arti mampu kawah aja berjalan. Kada kawah pula sembahyang tu berdiri, berduduk. Kawah aja. Kalau kebanyakannya kawah aja. Lantaran artinya itu dasar daripada kulir. Nang ke-8 pulang bulan orang yang rutin secara melaksanakan sholat fardu 5 waktu nang ke-8 kelebihannya Allah menyelamatkannya dari neraka. Dari neraka itu bulan selamat. Berarti mau selamat daripada neraka pian pasti masuk ke dalam surga. Jadi bila selamat daripada neraka pasti surga. Tapi bilanya kada masuk surga pasti ke neraka. Tuhnya 2 aja yang tebok. Syanujak kada masuk surga ke neraka toh. Si anuja kada masuk neraka ke surga toh. Sama pian ini. Bila kada di majlis berarti pian andaknya di rumah toh. Bila kada di rumah di sini mencari orang nang baik-baik bo. Makanya bulan Nabi itu ada 3 tempat. Di rumah nang bini, di kuburan muslimin, lawan di masjid. Ada kayak kita kadang-kadang kadang-kadang binya kada di masjid bisa di warung andaknya. Banyak kali di warung bisa berjalan-jalan. Ngarang kita Nabi 3 tempat aja di rumah nang bini, bila kadada di masjid, bila kadada ya di kuburan muslimin. Katujuh juga sini belajar ke kuburan orang muslim. Maksudnya mahadiahi macam-macam. Makanya di situ Rasulullah mandeki palapah kurma, handai yang nyior, batu putih, sekira mengucapkan ampun kepada ahli kubur. Nang ke-9 pulang bula orang secara rutin melaksanakan salat fardu 5 waktu, Allah menampatkan di sebelah mereka. Allah menempatkannya di sebelah mereka yang tidak takut dan tidak sedih. Ngapa ngarannya disebut Allah mandakina di dalam surga, artinya tidak takut dan tidak sedih. Maka di padang mahsyar itu pula bila kada takut kada sedih gugurnya tak ke surga toh. Tapi bila takut sedih tak ke neraka toh. Gugurnya tadi makanya 2 di situ pula surga lawan neraka. Apabila pian orang beruntung masuk surga, bila orang nang kada beruntung ke dalam neraka. Tapi jika namun kita rajin abah mati, mama mati dia ndek kambang, kada pai pula bagus.
kambang tuh mengucapkan ampun kepada mayit selama kambung tuh kada kering. Kalau ipina hari raya hendak baila ilang kanu abah kanu mama anda kia kambang. Bila kada ada panggung berusaha mencari bakal karina buka pasar pulang. Hari buka di pasar lagi kambang. Cuma itu ngapa lawan hadiah patihan aja lagi. Amun penukar kambang ke pasar orang raja kedang bedagangan paling bedagangan pentol lain itu bulan lain pulang. Nah ini kebot. Yang dimaksud dengan mereka yang tidak takut dan tidak sedih di sini ialah para wali Allah. Jadi orang wali itu bulan kada takut, kada sedih, lawan kada gemetar disebut ngapa? Orang para wali-wali Allah yang besar. Di dalam sebuah hadis mengatakan ujar Rasulullah bersabda, 5 salat fardu barang siapa memeliharanya sebaik-baiknya maka ia memperoleh nur dan burhan, bukti kebenaran diri. Nah jadi nang bulan 5 salat fardu barang siapa yang memelihara, arti memelihara itu menjagai ada sampai lewat bo. Begitu namun kita sampai tak jam 2 bang boleh lagi nang kada boleh itu sampai lewat bulan umpamanya kayak subuh sampai matahari sudah cagut sudah arti cagat ngapa bo kelihatan. Nah itu gue bang kada lagi cuma jipian jarang ya mulai ngapa aja bulan jarang. Cuma kalau pina ada bisa juga ada gue ngaran kalapan pian ngantuk benam guring umpamanya iya bo guring yang sudah jam 4. Nah mana kawaja apa tuh jangan guring lagi. Kebanyakannya nang bagus ini gue guring imbah juhur bagus guring itu kenapa di situ ngangantukannya mata pian guring puas guringnya. Ada yang ini minyak guring pula jam 8 baru bangun baru bebuncilak itu kepala ngalo kada nyaman. Tapi menimbah juhur ya jurang mengantuk mata sama nabi itu boleh bila mengantuk benahnya guring bila lapar benahnya makan. Ini nabi ada kita kada bila nak makan nak guring ya kada bakal pastian. Nang bagus tuh bepasti artinya bila antok panar hanyar guring. Nyade juga bulan butakon apa aja kita yang ini malam tuh kada tapi mau guring mata kan apakah mungkin gue Allah menyuruh pian menyuruh berzikir bawa baudo bawa bulan ambil tasbih picik-picik kayak di kelambu ketoknya guring surangan tuh sambil berzikir mudah-mudahan berarti Allah hendak menjadikan kita berzikir. Nyade aja boleh orang tuh kada tapi mau guring mata aja kada mau guring aja ya. Mungkin sangka baik lawan Allah mungkin Allah menyuruh pian beribadah ngapa tadi bo baudo maka orang baudo ini bagus bulat baudo guring pian mati dalam udo orang tuh mati syahid. Kubur kada menjepit nungkan nangket kada bananya mun kawa bu sakali barang seumur hidup guring baudo mun saben kalian bisa kada kawa rejipin aku rajin imbas sembahyang isya sembahyang udu juga kada batal langsung guring itu guring dalam udu juga nang masuk kada udu itu pula bila sudah tak kantor amun pen beisa pula palingnya kada batal langsung guring. Nah itu masuk bagus meninggal pian situ disebut mati syahid. Banyak orang gue guring tuh mati dalam guring. Makanya guring itu disuruh berzikir berdahulu, beringat. Nabi sudah menyuruh ngapa seorang buah anak guring Fatihah 3 kali, Qul huwallah 3 kali, salawat 3 kali, Allahumma ghfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat 3 kali, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 3 kali. Itu disuruh sudah bu. Cuma kadang-kadang kita lupa bulan. Artinya kada ingat ngaran sudah kalapan guring wara aturannya di situ disuruh bebacaan. Gitu bu. Dan lagi pula 5 salat fardu barang siapa yang melaksanakan sebaik-baiknya maka ia seseorang memperoleh nur dan burhan artinya bukti kebenaran diri dan selamat kena di hari kiamat. Selamat bun makanya boleh sembahyang 5 waktu ini khasiatnya tuh besar benar selamat maka bila orang selamat di hari kiamat
ya nang masuk surga. Makanya bila di hari kiamat itu di padang mahsyar itu kena paluhan panas matahari bu di atas kepala. Ada nang mataharinya itu bulat tikas buku lali, ada tikas pelang tohot, ada tikas pinggang, ada tikas dada, ada tikas bau, ada nang lupus. Paluhannya jangan dulu tikas itu kita nang sedikit iring pina abut panasnya hari aja. Paluhannya jahan, apalagi matahari di atas kepala liwar bu panasnya. Kita nang matahari ini aja bu jauh, kalau matahari bu panasan, apalagi di atas kepala ya juga panas di padang mahsyar gitu bu. Karena mudah-mudahan boleh kita dinaungi oleh Allah dan selamat di hari kiamat. Tetapi siapa-siapa yang tidak memeliharanya maka tidak memperoleh nur dan burhan dan juga. Jadi bila orang tu pula kadang memelihara sembahyang tadi, kada dapat nur dua tadi, artinya kada dapat ngapa-ngapa. Jadi sejarah kita pula bila penbujur melaksanakan sembahyang dimaksudkan dengan rutin, dengan bersungguh-sungguh, niscaya nang 9 perkara tadi akan didapat. Nang pertama ngapa tadi bo? Nang pertama dikasih Allah. Nang kedua badan pian sihat. Nang ketiga dijaga para malaikat. Nang keempat rumah pian dilimpahir berkah. Nang kelima tampak di wajahnya sinar orang-orang saleh. Nang keenam Allah membuat hatinya lembut. Nang ketujuh kelak di hari kiamat melintas di titian suratal mustaqim secepat kilat. Nang kedelapan Allah menyelamatkan dari neraka. Nang kesembilan Allah menempatkan sebelah mereka yang tidak ditakut dan tidak sedih. Ya maksudnya bulan yang kada takut lawan kada sedihnya Pak, ya Allah menempatkan masuk ke dalam surganya. Nah itulah pula sejarah hukum-hukum Allah. Mudah-mudahan bu berkat pian menuntut ilmu, berkat pian hadir di majlis taklim, mudah-mudahan apa nang diajak pian, apa nang dipinta pian, apa nang dicita-cita pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Karim, ya Allah ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Ya Allah, muliakanlah dunia kami dengan berkat rezekimu. Jika rezekimu itu di langit turunkan ya Allah, jika di bumi keluarkan ya Allah, jika sulit mudahkan ya Allah, jika haram halalkan ya Allah. Berkat nabimu, berkat rasulmu, berkat walimu, berkat kekasih-kekasihmu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.